Dzień dobry. We are thrilled that the last Hoover Table edition, which was so dramatically interrupted by the outbreak of the pandemic in 2020, can finally be concluded today. After much anticipation and waiting, the awards, which were hard-earned and well-deserved, can finally be placed in the hands of the Hoover Contest winners. To jest podsumowanie konkursu niestety z 2019 roku. Wtedy był konkurs, bardzo duża była frekwencja. Nagrodą w tamtym konkursie był wyjazd wakacyjny z nauką języka angielskiego. Niestety w tamtym roku ten wyjazd nie mógł być sfinalizowany z uwagi na pandemię. Sytuacja pandemiczna dalej jest niepewna, więc zdecydowaliśmy wspólnie z pozostałymi partnerami, czyli Konsulatem Generalnym Stanów Zjednoczonych, z Izbą Handlową AmCham, z MOPS-em, zdecydowaliśmy o zamianie nagrody, ponieważ nie chcieliśmy już dłużej zwlekać z przeciąganiem tego finału konkursu. Dzięki sponsorowi, czyli firmie Hewlett Packard, udało się pozyskać w ramach tej puli nagród, którą zdobyliśmy w 2019 roku, 50 laptopów. I właśnie dzisiaj reprezentanci tego szerokiego grona laureatów konkursu takie laptopy otrzymali. Dla wielu osób to jest szansa do lepszej nauki, teraz szczególnie w okresie pandemii, czy też swoich tam zainteresowań i różnych takich czynności. Dlatego uważam, że naprawdę bardzo fajna nagroda. Ja osobiście się cieszę bardzo i z tego, co widziałam po reakcji innych, oni też. My już któryś rok z rzędu startujemy w konkursie Mój Hoover. Na początku z dystansem podchodzili, bali się, że jest to osoba dla nich zupełnie nieznana, niepopularna, nazwisko nic im nie mówiło. Natomiast jak tak się wgryzaliśmy w historię, w życia tego polityka, tego filantropa, no to młodzież zaczynała rozumieć zasadność dzielenia się tym, co się ma. Wspieramy takie projekty, bo to projekt amerykański związany z amerykańskim prezydentem Hooverem, ale wspieramy go też dlatego, że to dobry projekt, który pomaga dzieciom, to wpisuje się w naszą misję i w nasze działania. Chcemy wspierać wszystkie projekty, które dbają o rozwój dzieci i młodzieży, zapobiegają cyfrowemu wykluczeniu dzieci, dbają o rozwój i zdobywanie wiedzy. Obecnie komputer to niezbędny element życia każdego człowieka.